Kaya't ngawa patinggana Pinaldawaldaw din tumapukaw Agnanayon aragsak tinta sa grabe Ay ayaten ka napudno Saan tatanto mapagsina Rigat ken nam ay ragsak ken liday tuyayata isundot agpanuray lumideman ti aglawlaw umadaleman ti tao awan makalapit tuy puso ka nasket umakikit man ti dalanta umatitug man ti wasnay na iturak to amin gapuken ka isagot ko di amin ko ta agmay-may sa tanto ta sikat putoy ang esko agnanayon ngayat itet ko ken ka Lumidaman ti aglawlaw umadalem man ti tao awang makalapit tuy puso ka nasket umakit man ti dalanta umatitug man ti wasnay na iturak to amin gapuken ka Sabot ko, to'y angin ko Ta agmay-may sa tanto Ta sikat silpo to'y angis ko agnanayon ngayat itet ko ken ka agnanayon ngayat itet ko ken ka